хьиндаллъиялда бугеб гьайбатаб Коло росу. Кинабниги берцинлъи дулъ буго, Коло росу. ХӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, байбихьулеб буго иргадулаб передачаялде. ГӀадада гуро дица передача байбихьараб гьал кочӀол мухъаздаса. Жакъа Колдерил жамагӀаталъул рохалилаб къо бащад гьабизе ниж щвана росдал байбихьул школалде. Хасго рохел буго цӀалдохъабазе, мугӀалимзабазе ва директоралъе. Гьаниб жакъа рагьана капиталияб ремонтги гьабун байбихьул школа. Гьеб рагьизе рачӀун рукӀана районалъул бетӀер НурмухӀамад Задиев, гьесул заместитель ТӀалхӀат ГӀамиргӀалиев, лъай кьеялъул нухмалъулей ПатӀимат ХӀамзатова, Жавгьарат Хъайтмазова ва СМИ-ялъул хӀалтӀухъабиги. КигӀан гьитӀинаб букӀананиги гьаб школалда гьабсагӀаталда жаниб лъималазе чӀезарун руго рукӀине кколел шартӀал. Школалда хисун буго тӀох, гордал нуцӀби, чӀабар, кинабго. Абизе ккола, жакъа къоялда кӀудияб гъирагун, рохелгун ратана Колдерил жамагӀат, хасго лъимал. РачӀаха балагьизин багӀараб лента къотӀиялъухъ. РагӀи кьолеб буго нижер Коло школа рагьизе Хунзахъ районалъул бетӀер НурмухӀамад Максуд Гаджиевичасеги, гьесул заместитель ТӀалхӀат ХӀамзатовичасеги. ХӀалтӀи лъугӀигун аслияб жолъун ккола гьабураб хӀалтӀуе къимат кьей тӀадчагӀаз ва жамагӀаталъ. Разилъанищ? Валлагь, кутакалда разилъана. РакӀ-ракӀалъ баркала нужее. Аллагь разилъе нужеса. Жакъа ниж гӀадин нуж киналго рохи, дунялалъ рукъалъа. Жакъасеб рохалилаб тадбир тӀобитӀулеб букӀана гьеб школалъул ва аскӀобго бугеб ясли-ахалъул нухмалъулей Сидрат ХӀусеновалъул нухмалъиялда гъоркь. Жакъа бокьун буго баркала кьезе, кье дие цо рагӀи цее яхъине, гьаб рохалил сверул сухӀматалда цее, дирго рекӀел пикру загьир гьабизе. Азарго баркала гьаб кумекалъухъ, бегьараб квералъухъ, къараб къвалалъухъ. ЗахӀматлъи хӀехьолев, хӀалтӀи бокьулев, кидаго налъулал хутӀана дуй ниж. Бакъ гӀадин мактабги гвангъизе гьабун, гьабуна нур базе дуца нижеда. РагӀи кьолеб буго Хунзахъ районалъул бетӀер НурмухӀамад Максуд ХӀажиевичасе. Конечно, кутакалда лъикӀаб праздник буго жакъа гьаб росдае. Гьал лъималазе, гӀун бачӀунеб поколениялъе гьадинаб берцинал условиялги, гьадинал лъикӀал къачӀарал классалги. Азул единственный цо задача буго цӀалдезе. Ругищ лъикӀ цӀалдезе? Киналго? Молодцы. Бокьун буго нужеда цоги нухалъ баркизе. Конечно, учительзабазеги, цинги хӀалтӀухъабазеги даб тӀалаб гьабизе захӀмат ккун бугинаха, но тем не менее гьабизе ккола гьадинаб къачӀараб школаги, гьадинал условиялги нилъеца чӀезарулел руго гьал лъималазе, лишь бы чтобы гьазе знаниял кьезе ругине. Основной задача нилъер гьал лъималазе воспитаниеги, гьал лъималазе лъайги кьезе. Дида ккола жакъа нахъе далги цӀикӀкӀун лъималги рачӀин гьаб школалде, далги цинги щурал лъималацги росина. Гурищ? Цоги нухалъ баркала, баркала нужее. Кьураб рагӀиялъе живги ритӀухъав, ТӀалхӀат ХӀамзатович, баркала дуе, нижер мактабалда хӀалтӀи гьабизе хӀаракат бахъана дуца кӀвахӀги тун. РагӀи кьолеб буго ТӀалхӀат ХӀамзатовичасе. ХӀурматиял кколдерил жамагӀатилалин. Нилъеда, на самом деле, исана гьал школал программалда гьоркьой ккезолиахъала, тӀоцебесеб иргаялда районалъул бетӀерас указание кьун букӀана. Нилъер квералги щоларе, рикӀкӀад руге, гӀисине росаблъе основной внимание кьелилан. Гьелдалъун ккарун нужер школаги, нуж гӀадинан, вообще-го гьаб нилъер микьго школалда гьоркьо, гьениб гьоркьой ккезеяз кӀумуан нилъеда щуго именно начальный школа. Даже ккезон гъой гьоркьой, лъабго лъимер ругицин начальный школа ккезеяз кӀуан нилъеда гьоркьой, кигӀан Министерство образования ахӀтӀел рукӀаниги, гӀодун рорчӀун, сеюн рагъун, кӀвара жо, именно упорги гьун, гӀун бачӀун гӀелалъе, начальный школалъе гьабичӀони хадуги, лъимадул цӀали гьадин берцина начальный школасан байбихьун, дальше гьазиб бокьизе букӀине, рокьиги бижизе букӀиналъул гьал гӀисин лъимазул цӀалудехунилан. Гьаб росдайги дида ккола уже чанго соналъ квер щун букӀун батилан нужер росулъилан, хӀисабал рахани цо особо цейтӀун гьабураб жо букӀинчӀелъи хӀисабалде босун. Жи кӀвара жо, жакъа руководство администрациялъ нужее гьабуна. Но хӀалтӀалъун дида ккола гьаб хӀалтӀиги лъугӀиларин, исанаги нужеда лъан букӀине, главасул поручениялда рекъон нилъеца босулеб буго исана гьаб пищеблок, обжо гьаизе пищеблокги, столовыйги в первую очередь. Гьаб бакӀги лъугӀизун. И хадуб сразуго гьун жоги, конечно, лъугӀуларо, и дальше уже дадаккун гьаб детский садги, цо гӀадамазда релълъинез нужер. Гьанже гьабураб жо цӀуниха. Сахлъиялдаги. Нужер рагӀиялъе баркалаги кьун, кечӀ ахӀизе буго гьабсагӀатила ХӀусенов Дарбишица. Нижер вукӀарав выпускник. Щуабилеб классалъул цӀалдохъан Хиндахъ школалъул. БачӀун буго рисала наибас Шамилихъе, муридзабаз хъамурай гьеясалъул къисмат цӀехон. Хъалаялъул тӀогьиве гӀадат рещтӀарабго, вахъана имам Шамил ясалъул рагъиялде. Хъалаялъул тӀогьиве гӀадат рещтӀарабго, вахъана имам Шамил ясалъул рагъиялде. Дур берцин лъикӀ куцазе какаралев чи гуро. Каранге бакъ рещтӀарай юса дурго инсуе. Дур берцин лъикӀ куцазе какаралев чи гуро. Каранге бакъ рещтӀарай юса дурго инсуе. Бусурманав какурав кинавго чи цо вуго, дун йигин рокьула асир Аваристаналда те. ГьитӀинго лъала лъимадул цӀалуде бугеб рокьиялъул, лъала бажари бугел, лъай бугел рукӀин. ТӀаде рачӀарал гьалбадерие кучӀдул рикӀкӀана ва ахӀана цӀалдохъабаца. ГӀелмудул кьурулъ Лъе кьучӀ жинца лъолей, кьеги дуе сахлъи, лъаялъул устар. РагӀи кьолеб буго Хунзахъ районалъул лъай кьеялъул отделалъул нух малъулей ПатӀимат ХӀадисовналъе. Баркула нужеда жакъасеб къо. ГӀемерисел лъимал нужер росулъ гуриги, нилъер районалдаги чанги чиясул гьеб анищги тӀубачӀогун лъугӀанаха школа. ЦӀие школаги балеянин, цо цӀие классалда жаниб гӀодов вукӀун цо дарсихъ гӀенеккизеги щолеянилан. Гьоркь ниж гьанир нужер школалде рачӀараб къоялъ дида ккан кидадайин гьабги лъугӀилеб, бакичӀеб батареялги, квачара рукъги, гьенир жанигицин гӀодор рукӀун Новый годалде хӀадурлъиялъе лъималги, жакъа нужедаги киназдаго бищун цебе, Сидрат, дудаги бичӀчӀизе кколаха, гьадин жо жиб-жиб бакӀалда лъугьарахалда районалъул руководствоялъулги бищунго нужетӀасаги рохун рукӀунин, цо бакӀалдаги цони жо гьайизе кӀванинилан. Лъимал, нужеда лъазе кколаха, жив-жив чиясул, кӀудиясул, гьитӀинасул, жив-жив чиясул захӀмат букӀунаха. Эбел-эмен хӀалтӀуда рукӀун, нужер аслияб захӀмат бугоха жакъа школалда цӀали. Жакъа цӀалар чиясулгун къиматги гьечӀо. Нуж гьаб начальный школа лъугӀун кинаб школалде рачӀаниги, гӀарани интернаталде рачӀаниги, бокьараб шагьаралъул школалде аниги, нижеца лъугӀанин пулана гьаб школайилан чӀухӀилъун букӀун хӀалалъ цӀалдезе ккола. Жакъа районалда сменный обувь бахилай ретӀун якӀ цуниг батизеги ятиларо. Гьаб жакъа бугеб къагӀида гьаб цӀунизеги, гьаб школалъул цӀар рагӀизайзеги, лъикӀал-лъикӀал лъимал кьезеги нужее тавфикъ кьеги, учительзазеги сахлъиги, рохелги, нуж хӀукуматалъул хӀалтӀутӀи регӀун хутӀаги. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял тӀаде рачӀарал гьалбал, мугӀрул борхатаб намусалъул халкъ! Бокьун буго жакъа кьезе нужее магӀарул бацӀцӀадаб, бокьараб салам! Ассаламу гӀалайкум, дир гӀагараб халкъ, къадру тӀадегӀанаб магӀарул миллат, мугӀрул цӀумазегӀан цӀар тӀадегӀанаб, цӀвабзазда гӀагарал дир магӀарул. Ассаламу гӀалайкум, гӀаздалал мугӀрул, гӀи-боцӀи гьарзаял, тӀогьал байдаби, тӀогьалъан речӀчӀулел рацӀцӀадал иццал, цоцалъе чвахулел чалухъал гӀорал. Дагьигун чилъи чархалъ бессарал, сабруял гӀакъилал дагъистаниял, нужер бицунаго дун свакаларо, кочӀолъ ахӀулаго хӀалхьи кколаро. Гьудул-гьалмагъзаби, цоцалъ хириял, гьоболасе жидер нуцӀби рагьарал, къварилъи-гӀатӀилъи цадахъ бикьулел, дагъистаниязе сахлъи гьарула. Гьудуллъи, дур байрахъ борхатго ккураб, бахиллъула дуда, дир ракь, Дагъистан, баслиялъул мугӀрул рекӀелъ бацараб, Россиялъул чӀухӀи, чӀахъа Дагъистан. Дагъистан, мун дир чӀухӀи, магӀарулазул кӀалъи, имамзаби гӀемераб, баркатлъиян дир ватӀан. Дагъистан, мун дир чӀухӀи, къулула дица бетӀер, рокьи цӀикӀкӀараб ватӀан, рорхатал дир мугӀрузе. Дур бечелъи, къуватлъи, къвакӀараб цо балъголъи, чӀухӀула дун, Дагъистан, дун магӀарулав вукӀин. Кавказалъул тӀохал рорхатал руго, миллатал гӀемераб гучаб Дагъистан, дур тарихги цӀарги цӀун хутӀила гӀасрабазул балъго гьаб ракьалда тӀад. Дагъистан, дир улка, мун абадиялъ, тӀегьайги жегиги нижер бокьухъе. Цолъун хутӀайги мун, ракьалги кӀочон, кӀудияб талихӀгун, талихӀаб кечӀгун. Нижеца гьал бадрияб сахлъи гьарула, рохел, сабруялъул сангар гьарула, свин гьечӀеб бакъалъул канлъи гьарула, гьайбатал къоязул къисмат гьарула. Дир мацӀ букӀинароан, дир цӀар букӀинароан, рикӀкӀадаса сапаразда дида нух къосилаан, эбелалъ дир кинидахъ кучӀдул ахӀичӀилани. О, хунздерил тӀалъи, хирияб ватӀан, Расул васандараб гӀалгӀарт майдан, гӀасрабаз чвахулеб цӀов бокьи тобот, итлъалъарал чвахи нахъе хунчӀина, баккуда бекьечӀ, тӀерхьуда сахав, гьале магӀарулъи, гьале дир тарих, сабурав гӀакъилав ГӀумаханил ракь. Абизе ккола, гьаб рохалилаб тадбиралда баркала кьуна школа берцин гьабиялда тӀад хӀалтӀарал хӀалтӀухъабазеги. Баркалалъул рагӀи абизе кьолеб буго рагӀи нижер росдал, кӀиябго росдал бегавул ХӀусен Дибировичасе. Хириял тӀаде рачӀарал гьалбал, учительзаби киналго, нужеца кинацаго гьарараги бицараги жоялда щиналго разилъана, рохана. Гьанже дун вугеб заманалъги, дунги вохиларищха? Гьанже гьал нахъе гьарурал росалади кӀварги берги щвана, цӀакъ разигоги руго ниж. Гьанже нижер цо гьариги тӀоцебесеб иргаялда цӀар-цӀарккун рехсон гьечӀого, районалъул бетӀер НурмухӀамад Махмудгъазиевичасеги. ТӀалхӀат дида гьанив вачӀун гӀемер вихьуялъ, дица ТӀалхӀат гьикъес ккелин вищунцин, ТӀалхӀатица къвал къаналъи. ПатӀиматидеги дица тӀоцебе вихьараб он, ПатӀиматиго онгоги, лъималазул ургъалдайги эбел гӀарчӀужу. Эб анай ритӀухъги гьавулеб буго гьелъ. Гьанже ди, гьанже гьаб росдал жавабчиялда вугичияс хӀисабги хӀажатаб жо буго аб рохал бакӀалда гьаб мажлисалда айзе учительзабазехун буго тӀоцебесеб хитӀаб. Кинабго буго. Гьанже къваригӀун буго нужеца, кинабго буго абизе рагӀиги гьечӀо, нужеца къваригӀун буго нижее гьанже ТӀалхӀат хисулел, НурмухӀамад хисулел, ПатӀиматил ва Жафарил ва гӀодор чӀолел гӀадамал гӀезаризе нужеда тӀадалъун кколаха. Нилъедасаги гьединан абсагӀатлъица хъаайле бакӀалда гьоркьоб бажари чагӀи ругилан. Бажари ругел гӀадамал руго, нужехъе, нужеда кӀварги кьолев вуго. Цинги гьелда нужеда, нижедасан бачӀунеб жо, бажарулеб жо цо минуталъ нахъ бахъуларо, лъималазеги, школазеги, садиказеги гьавулеб жо. Кумекалъеги хӀадурал руго, нужер обращениялъухъ балагьун чӀунги руго. Баркалаха. ХӀалтӀухъабазе, хӀадурал. Конечно, гьав лъималазе гьаб хӀалде щолароан бугараб, гьал нилъерда цадахъ хӀалтӀарал хӀалтӀухъаби руго, гьаб кинабго жоги гьабурал, цинги гьаб кинабго жо къаси-къад кьижичӀогон, лъималазе цӀализе, цинги гӀодор чӀезе бакӀ хӀадурараб жо гьабурал чагӀи руго. Администрация МР Хунзахский район благодарность объявляется Басирову Магомеду Заирбеговичу. Администрация МР Хунзахский район благодарность объявляется Сулаеву Шамилю Магомедовичу. КӀочон тезе бегьуларо, нужеца жакъа лъикӀаб кечӀ ахӀулеб букӀана, Колобги, цинги нилъер районги, республикаги. Нужда кӀочон тезе бегьуларо, лъималаз, нуж кисан къватӀир рачӀарал, нужер кьалбал кисан ругел лъазе ккола нужда кидаго, нилъер росоги, нилъер районги, нилъер республикаги, Россияги нужда кидаго ракӀалда. Баркалла кьезе бокьун буго, гьале нилъер бывший директор, гьаб кинабго жоялъул, жинди рокъоб гьабулареб хӀалда тӀалабги гьабун, гьаб кинабго жоялъул бищун кьучӀги лъун, цинги гьаб кинабго жо гьабурав чияс баркалла буго дуе. Гьадинаб хӀалдаби, КӀудияб баркалла кьезе бокьун буго тӀоцебесеб иргалда районалъул бетӀер НурмухӀамад Садиевасе. КигӀан дагьал цӀалдохъаби гьеб школалда ратаниги, школа цӀи гьабизе хӀаракат бахъун, гьелда тӀад хӀалтӀаралъухъ. Нижер школалда гьабуна капиталияб ремонт. Хисана гордал, нуцӀби, гьаруна жаниса гӀезегӀанго хӀалтӀаби. Гьехалда чердак хисана. Абизе бегьула тӀубанго школа цӀи гьабуни, цохӀо къадал хутӀизегӀан школалда жани квер хъвачӀеб бакӀго хутӀичӀо. Жакъа къоялда нужедагоги бихьулеб бугоха нижер школа бугеб берцин, лъикӀ. Жанир рачӀин лъималазеги гъираяб хӀалалда. Гьединлъидал дие баркалла кьезе бокьун буго нилъер Хунзахъ районалъул бетӀер НурмухӀамад Масуд-Гаджиевичасеги, гьалъие квербакъарал киналго хӀалтӀухъабазеги азарабго баркалла кьезе бокьун буго, жакъа гьадинан берцинго къачӀараб гьаб нижер мактабалъухъ. ТӀубараб росдал рахъалдасаго, школалъул учительзабазул рахъалдасан, улбузул рахъалдасан, киназулго рахъалдасан баркалла кьезе бокьун буго дие. Хьулги буго, жакъа гӀадаб гьадинаб къо нижер яслиялдаги, яслиги къачӀан гьеб рагьулеб къоялъги букӀинилан. Абизе ккола, дагьал цӀалдохъаби рукӀунилан бер тӀамичӀого лъай кьеялъул гӀуцӀаби толел гьечӀолъи. Федералиял ва республикаялъул программазда гьоркьоре гьел рачине кӀвар кьолеб букӀинги. Нижер гьитӀинаб росдал кӀудияб рохел буго жакъа. Гьадин гьаб школаги къачӀан, гьалъие ремонтги гьабун, гьаб гьадин бихьиялъа. Гьалъие гӀарац биччарал райадминистрациялъул бетӀер НурмухӀамад Махсудгаджиевичасеги ПатӀимат ХӀадисовналъениги кӀудияб баркала. Нижер умумузул рахъалъан, нижер росдал жамагӀаталъул рахъалъан нужее кӀудияб баркала буго, гьадин къачӀан, гьакӀалда жани гьадин берцинго гьаб гӀуцӀаралъухъ. ТӀаде рачӀарал гьабадирги баркала, умумузул рахъалъанги жамагӀаталъул рахъалъанги баркала кьолел руго нужее. Хьул буго гьел школабазул цӀалдохъаби кӀудияб лъай бугел рукӀинин абун. Жидерго мугӀалимзаби рохарал, росу чӀухӀарал ва районалъул цӀар рагӀизабулел рукӀинин абун. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сордо-къо лъикӀ, хабарал лъикӀал рагӀаги.